እሺ ሰላም ግሬድ 11 ዩኒት 5 በአዲሱ ካሪክለም ከቬክተርስ ነው የሚጀምረው። ስለ ቬክተርስ የምናይ ይሆናል። በፊዚክስም በማትማቲክስም ባክግራውንድ ሊኖራችሁ ይችላል፣ ነገር ግን እዚህ ኢን ዲቴይል እናያለን ማለት ነው። ዋት አር ዘ ዩኒት አውትካምስ? ባይ ዘ ኤንድ ኦፍ ዲስ ዩኒት ዊ ዊል ቢ ኤብል ቱ know basic concepts and procedures about vectors and operation on vectors። ስለ ቬክተሮች ቤዚክ ኮንሰፕቶች ምን ምን ናቸው የሚለውን እናውቃለን። and how do we operate የሚለው mostly addition of vectors, subtraction, multiplication of vectors የሚለውን እንዴት እንደምንሰራ እንማራለን። ከዛ ቀጥሎ we will know specific facts about vectors። ቬክተሮች የተለያየ ፕሮፐርቲ አላቸው right? ስለዚህ ፕሮፐርቲያቸው ምንድን ነው፣ ምን ምን ሊሆን ይችላል የሚለውን እናያለን። ሶስተኛው we will apply principles and theorem about vectors in solving problems involving vectors። አሁን እዚህ ላይ we will know specific facts ብለናል። ከዚህ የምናገኛቸው ቲዮረሞች፣ ፖስቱሌቶች and principles ይኖራሉ። እነዚህን ተጠቅመን ይሄን አፕላይ አድርገን በቬክተር በኩል የሚሰጡትን ማንኛውም ፕሮብለሞች we will be able to solve them ማለት ነው። ኦኬ ኮንተንቶቹ ምንድነው የዩኒቶቹ ካላችሁ መጀመሪያ ቬክተር እና ስኬላር ምንድነው የሚለውን ሪቫይዝ በማድረግ እንጀምራለን። then next representation of vectors እናያለን። በዛሬው ቆይታችን ቬክተር እና ስኬላርን ሪቫይዝ አድርገን representation of ቬክተሮችን አይተን በውስጣቸው ደግሞ የተለያዩ ኦፕሬሽኖች አሉ፣ እንዴት ቬክተሮችን አድ እናደርጋለን፣ እንዴት ቬክተሮችን ሰብትራክት እናደርጋለን የሚለውን አይተን እንሰነባበታለን ማለት ነው። በቀጣይ ደግሞ ምናያቸው ምን ምን ይኖራሉ ማለት ነው። ቬክተር ፕሮዳክት በስኬላር ሲባዛ እና ቬክተር ከቬክተር ጋር ሲባዛ፣ ዶት ፕሮዳክት እና ክሮስ ፕሮዳክት እንዴት ነው የሚሰራው and what are their applications የሚለውን ማለት ሪል ወርልድ ላይ እንዴት ነው ፕሮብለሞችን ሶልቭ ሊያደርጉልን የሚችሉት የሚለውን እናያለን። በመጨረሻ ደግሞ በአጠቃላይ አፕሊኬሽንስ ኦፍ ቬክተርስ ምንድን ናቸው የሚለውን እናያለን። ከዛ ሰምራይዝ አድርገን እንጨርሳለን ቻፕተሩን ማለት ነው። ኢንትሮዳክሽን ላይ ምን ይለናል? 9ኛ ክፍል ላይ we have discussed measurement of any physical quantity can be expressed in terms of a number and a unit። ለምሳሌ የሆነ ሌንግዝ የክላሳችሁን ሌንግዝ ሜዥር ማድረግ ፈልጋችሁ ከሆነ ያንን ለመግለጽ you will use a magnitude which is the number and a unit attached to it, right? A unit is like an arbitrary name we give to the dimension to give it meaning። ያለ ዩኒት ሚኒንግ አይኖረውም። ለምሳሌ የክላሴን ሌንግዝ ኤንድ ዊድዝ የምማርበትን ክፍል ሌንግዝ ኤንድ ዊድዝ ሜዥር አድርጎህና ብሎ ቢልከኝ መምህሬ and I say 5/6 ብል 5/6 ምን? is it meter? is it kilometer? is it millimeter? we don't know. therefore without a unit የሆነ physical quantity measurement value አይኖረው። it's like a ratio ትርጉም meaningless ይሆንብናል ማለት ነው። therefore a unit is what gives meaning to the magnitude, right? then አሁን እዚህ ላይ የምንወስደው physical quantity በምንድነው ኤክስፕረስ የሚደረገው? በናምበር እና በዩኒት። so 6 ሜትር ስል ለምሳሌ 6 is the number part which is the magnitude and meter is the unit which is giving meaning to the measurement. sorry. For instance, physical quantities such as length, time, mass, electric current, area, volume, velocity, force, acceleration, work, etc. they can be expressed in terms of a number and a unit. physical quantity የምንላቸው ለምንድን ነው? በነምበር እና በዩኒት መገለጽ ስለሚችሉ ነው አይደለ? thus physical quantities that are used to describe the motion of objects can be divided into two categories. አሁን እዚህ ላይ ነው ኢምፖርታንሱ። ለምን ይጠቅማሉ ማለት ነው? እነዚህ ፊዚካል ኳንቲቲዎች ከሁለት ይከፈላሉ። ወይ ቬክተር ናቸው or they are scalar ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን ፊዚካል ኳንቲቲዎች በሁለት እንከፍላቸዋለን፣ በቬክተር እና በስኬላር። in this unit you focus on various geometric and algebraic aspects of vector representation and vector algebra።
ሶ ቬክተር አልጀብራ እና ቬክተር ሪፕሬዘንቴሽንን እንጠቀማለን። ስለዚህ ወደ ሜይን ቶፒካችን ስንገባ ሪቫይዝ ልናደርግ ነው። እዚህ ጋር አክቲቪቲዎቹን ለማየት እንሞክር ጀስት ፎር ዘ ሴክ ኦፍ ሪማይንዲንግ ዩ። ክላሲፋይ ዘ ፎሎዊንግ ፊዚካል ኳንቲቲስ አስ ስካላር ኤንድ ቬክተር ኳንቲቲስ። እነዚህን ለምሳሌ ቬክተር የሆኑትን እያሰመርን ስኬላር የሆኑትን እንዳሉ እንተዋለን። ታይም ኢዝ ዋት ኢትስ አ ስኬላር ኳንቲቲ። ማስ ኢዝ አ ስኬላር ኳንቲቲ። ስኬላር ማለት ምንድን ነው? በማግኒቲዩድ እና በዩኒት ብቻ መገለጽ የሚችል ፉል ኢንፎርሜሽን ለመስጠት ዳይሬክሽን የማያስፈልገው ማለት ነው ስኬላር ኳንቲቲ። ለምሳሌ 6 ሰከንድ ካልኩ ኢን ዘ ኖርዝ ዳይሬክሽን ኦር ኢን ዘ ዌስት ኦር ኢን ዘ ኢስት ማለት አያስፈልገኝም። ኢትስ ኦልሬዲ ሚኒንግፉል ራይት። ነገር ግን ዳይሬክሽን የሚያስፈልገው ነገር ሲኖር ግን ያለ ዳይሬክሽን ሚኒንግ መስጠት የማንችል ስንሆን ደግሞ ቬክተር ኳንቲቲ ነው እንላለን ማለት ነው። ሶ ወርክ ኢዝ አ ፎርም ኦፍ ኤነርጂ። ፊዚክስ የሰጠሁትን ቱቶሪያሎች ማየት ትችላላችሁ። ወርክ ኢዝ አ ስኬላር ኳንቲቲ ቢካዝ ወርክ ማለት የፎርስ እና የዲስፕሌስመንት ፕሮዳክት ነው። ኤንድ ዌን ቱ ቬክተርስ አር መልቲፕላይድ ኢት ጊቭስ አስ አ ስኬላር ኳንቲቲ። ዜርፎር ወርክ ኢዝ ዋት ኢትስ አ ስኬላር ኳንቲቲ። ቶርክ ኢትስ አ ቬክተር ኳንቲቲ። ኦኬ የፎርስ አንጉላር ኢኩቪቫለንቱ ነው። ቶርክ ማለት የፎርስ አንጉላር ኢኩቪቫለንት ነው። ዜርፎር ቶርክ ኢዝ አ ቬክተር ኳንቲቲ። ዲስታንስ ኢዝ a scalar quantity። ነገር ግን ዲስፕሌስመንት ሲሆን it's a shortest distance right? displacement is the shortest distance, therefore it's a vector quantity። ምክንያቱ ያለ ዳይሬክሽን ዲስፕሌስመንትን ሚኒንግፉል የሆነ ኢንፎርሜሽን መስጠት ስለማንችል። length itself is a scalar quantity። velocity የስፒድ ካውንተር ፓርት ሲሆን ምንድነው? it's a vector quantity ማለት ነው። force is also a vector quantity. it's a product of mass and acceleration. And the product of a scalar quantity and a vector quantity gives us what? A vector quantity. ስለዚህ ፎርስ ያለ ዳይሬክሽን 3 ኒውተን ብል it's meaningless. in what direction የሚለው ጥያቄ very important ነው። therefore force is a vector quantity. volume is simply a scalar quantity. temperature ለራሱ it's a measure of the average kinetic energy of a particle ብለናል አይደል? temperature and kinetic energy is a scalar quantity, and since temperature is the measure of the average kinetic energy of a particle, then temperature is a scalar quantity. ስለዚህ ከነዚህ ከተሰጡት ኦፕሽኖች ቬክተር ኳንቲቲ የሆኑት ማን ናቸው? ቶርክ፣ ዲስፕሌስመንት፣ ቬሎሲቲ ኤንድ ፎርስ ናቸው ማለት ነው። ሶ ይሄን ካየን ወዴት እንሄዳለን? ወደ ዴፊኒሽን ነው የምንሄደው። ፊዚካል ኳንቲቲስ expressed by a certain number associated with a suitable unit without any mention of direction in space is known as scalar. okay? Direction ሳያስፈልግ ሲቀር ስኬላር እንለዋለን። The number describing the quantity of a particular scalar is known as its magnitude. number ፓርቱ magnitude ይባላል። For example 15 second ስል the unit is the second, which is giving meaning to the magnitude, which is 15. okay? ማስም ኤሪያ፣ ሌንግዝ፣ ቮሊዩም፣ ቴምፕሬቸርን በዛ መልኩ ኤክስፕረስ መደረግ ይችላሉ ማለት ነው። how about vectors? የቬክተሮችን ዴፊኒሽን ስናይ a vector is a physical quantity which can be expressed completely by stating both its magnitude with particular unit and direction. ቬክተር በማግኒቲዩድ እና በዩኒት መገለጽ አይችልም ማለት አይደለም። ማግኒቲዩድ እንደ ዩኒት ተጠቅመን ልክ እንደ ስኬላር ዲስክራይብ ማድረግ እንችላለን። but then it would be incomplete right? እዚህ ጋር ማስተዋል ያለባችሁ ኮምፕሊት ኢንፎርሜሽን ነው እያለን ያለው። ኦኬ ኢንኮምፕሊት የሆነ ዳይሬክሽኑን ማናስቀምጥ ከሆነ the information becomes incomplete. For example, car movement is usually described by giving the speed and the direction. 60 km/h no velocity ብዬ ብቻ ካስቀመጥኩ in what direction የሚል ጥያቄ ይነሳል። so it becomes incomplete. ኢንፎርሜሽኑ ፉል እንዲሆን ምን ማስቀመጥ አለብኝ? I have to state the direction, which is northeast. okay, so the car speed and car direction together form a vector quantity, which is the velocity ማለት ነው። and as we know from above, velocity is a vector quantity. okay, here exercise ምን ይለናል? make a list of physical quantities which are not mentioned in the introduction part, distinguishing whether they are vectors or scalars. ለምሳሌ momentum አለ። okay, momentum is what? it's a vector quantity because
momentum ማለት mass times velocity since velocity is vector and mass is scalar and the product of a vector and a scalar is a vector, we say that linear momentum or angular momentum is one example of a vector, right? እና በጣም ብዙ ሜጀር ነው። current can be it's ambiguous, it can be a scalar or it can be a vector depending on what you are using. Energy is a scalar quantity since we don't need direction to express the transfer of energy. In this case, work and energy are similar, therefore they are both scalars. So ብዙ ሜጀርመንት ማትማቲክስ ኦር ፊዚክስ ላይ በምንጠቀምበት ጊዜ ስኬላር እና ቬክተር ኳንቲቲዎችን እናገኛለን። ዋናው አይዲያው ምንድን ነው? ቬክተር needs direction to be complete when we express it, and a scalar has no need of a direction. It can give us full meaning simply by stating its magnitude and its unit. The magnitude is the number part and the unit is the letters such as second, meter, and so on ማለት ነው። ሁለተኛው classify the following physical quantities as scalar and vector ብለናል። እንደሰራ ነው ምን እናደርጋለን? አንደርላይን እናደርጋለን ቬክተር የሆኑት። length is scalar, okay? Velocity is what? It's a vector quantity. Time is a scalar because we don't need direction for time, and force is a vector quantity ማለት ነው። ስለዚህ የተለያዩ ኤግዛምፕል እየሰጠን እነዚህን ሜሞራይዝ ማድረግ ኔሰሰሪ ነው ማለት ነው። በቀጣይ የምናየው ኢትስ ሪፕሬዘንቴሽን ኦፍ ቬክተርስ። ኦኬ ቬክተሮችን እንዴት ነው ሪፕሬዘንት የምናደርገው? ናምበር ላይን ላይ እንዴት ነው ልናስቀምጣቸው የምንችለው? ኮኦርዲኔት ፕሌን ላይ እንዴት ነው ድሮ ልናደርጋቸው የምንችለው የሚለውን እናያለን። እዚህ ዴፊኒሽኑን በማንበብ እንጀምራለን። If V is a vector in the plane whose initial point is the origin, okay? ምን እያለን ነው? The initial point here is the origin, right? 0, 0 ማለት ነው. And whose terminal point is xy, then the coordinate form of a vector xy በሚል ይገለጻል ማለት ነው። or ሌላ ኖቴሽኑ ምን ሊሆን ይችላል? ይሄ ማለት ነው። x above y below አድርገን በዚህ መልኩ ኤክስፕረስ ልናደርገው እንችላለን። okay, and these x and y are called components of a vector v. component እንላቸዋለን። the direction of the vector can be given by the slope ለማግኘት ደግሞ ይሄን ነው የምንጠቀመው y over x, and using this slope የቬክተሩን ዳይሬክሽን ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ወደፊት ኤግዛምፕሎች ስለሚኖሩ እናያለን። if v ሁለተኛው if v is a vector in the plane whose initial point is x1 and y1, here origin ነው ያለው, but in this case x1 and y1 የሚል ቫልዩ ሰጥተናል, and whose terminal point is x2 y2, the coordinate form of a vector በዚህ መልኩ ይገለጻል ማለት ነው። በሁለቱ ኮምቢኔሽን የሚፈጠረው ላይን pq ኮኦርዲኔቱን ለማግኘት ምን እናደርጋለን ማለት ነው? ከዚህኛው x ይሄኛውን x እንቀንሳለን። x2 x1 ኮማ y ኮምፖነንቱን ደግሞ y2 y1 አድርገን እናገኛለን ማለት ነው። ኮለመን ፓርቱን ደግሞ ልክ በዚህ መልኩ ኤክስፕረስ እናደርገው በx ቦታ x2 x1 ይሆናል፣ በy ቦታ y2 y1. okay, the numbers x1 2 x1 and y2 y1 are called what? components of vector v. እነዚህ ምን ይባላሉ? we call them components. The direction of the vector v can be given by the inclination of the line with the slope y2 y1 over x2 x1 አድርገን ነው ስሎፕን የምናገኘው። that slope becomes the direction ማለት ነው። okay, ከዚህ ማየት እንችላለን። እንደምታዩት ኢኒሻል ፖይንቱ x1 y1 ከሆነ and final ፖይንቱ x2 y2 ከሆነ this is how we do it. ስሎፑን ለማግኘት this over this ነው የምናደርገው, and y ኮምፖነንቱን ለማግኘት y2 y1 ማድረግ አለብን። x ኮምፖነንቱን ለማግኘት x2 x1 ማድረግ አለብን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ይሄን ፋክት መረዳት very important ይሆናል ማለት ነው። ኖት እዚህ ጋር ኖት አለች። if both the initial and terminal points lie at the origin, then v is the zero vector and is given by this. okay, እዚህ ከሆነ ለምሳሌ ኢኒሻል ፖይንቱ ፋይናል ፖይንቱ እዛው ከሆነ then it's a zero vector. in other words its magnitude is 0,
then that makes the vector a zero vector ማለት ነው። እዚህ ጋር find the coordinates ያለ ነው 3 6 ሲምፕሊ ከስዕሉ በማየት x y ይሄ ማስተዋል ያለባችሁ ሁሌም መጀመሪያ የምትመጣው x ነች አይደለ? ከዛ ቀጥላ የምትመጣው y ነች። so x y ን represent ስናደርግ x 3 ነው y 6 ነው therefore 3 6 ብለን ማስቀመጥ እንችላለን ማለት ነው። this is very trivial። እሺ እዚህ ጋር ኤግዛምፕል ተሰጥቷል። ከዚህ በፊት ያየነው በማቀናነስ x2 እንደምታዩት 6 ነው x1 1 ነው therefore 5 ይሰጠናል። ይሄኛው y2 7 ነው y1 2 ነው then 5 ይሰጠናል። so the vector 5 5 እንላለን ማለት ነው። ስሎፕ ከተባለን 1 ይሆናል ማለት ነው right y2 minus y1 over x2 minus x1 በማድረግ 5 over 5 እናገኛለን then the slope becomes 1 ማለት ነው። እዚህ ጋር ማየት እንችላለን። ኦኬ ምን ይላል? find the coordinate and column forms of the vector v that has initial point 0 0 and terminal point 7 8 ማለት ነው right ይሄን ነምበር ላይን ላይ ሪፕሬዘንት ብናደርገው እንዴት አድርገን እናስቀምጠው እንችላለን? we can say here this is x and this is y okay መጀመሪያ ቪዥዋላይዝ ብናደርገው initial point is this which is 0 0 and terminal point 7 8 ነው ብለናል። so 7 represents the x right let's say this is 1 2 3 4 5 6 7 so this is 7 and 8 ደግሞ ምን የቱ ጋር ነው? በዚህ ፎርም ማለት let's say this is 2 this is 4 this is 6 and this is 8 therefore እንዴት አድርገን እናገናኘዋለን ማለት ነው? በዚህ መልኩ ኮኔክት እናደርጋለን right ይሄ ነው ቬክተር sorry this is our vector this is our vector right ይሄ ነው ቬክተራችን so ተርሚናል ፖይንቱን እና ይሄን ተጠቅማችሁ ኮለመን እና ኮኦርዲኔት ፎርም አስቀምጡ ነው ያለ so ኮኦርዲኔት ፎርም ስናስቀምጥ ምንድነው የተባባልነው? x2 minus x1 comma y2 minus y1 ብለን ነው አይደል እናስቀምጠው። therefore in this case x2 ማን ነው? 7 ነው x1 0 ነው therefore we get 7 y2 8 ነው y1 0 ነው since initial point origin ስለሆነ 0 0 ስለሆነ ለማቀናነስ ሲምፕል ነው 7 8 ራሱ ሆነ ማለት ነው። therefore this is what ይሄኛው we call it the coordinate form coordinate form ነው ይሄኛው። how about the column form ከተባልኩስ vertical በሆነ መልኩ የx value በላይ ይሆናል የy value በታች this is the coordinate form ላለው ማለት ነው። so እንደዚህ ነው ካልኩሌት የምናደርገው ቪዥዋላይዝ ማድረግ ይጠቅማል። therefore x2 እና x1 y2 እና y1 ምን እንደሆነ ሪላይዝ ማድረግ therefore አቀናንሱ ከተባልን መቀናነስ ደምሩ ከተባልን መደመር depends on the requirement ግን ኮኦርዲኔት ፎርም ሲላችሁ በዚህ መልኩ ኤክስፕረስ ታደርጋላችሁ and column forms ተባሉ ደግሞ በዚህ ፎርም ማለት ነው። እሺ ነምበር 2 እንየው find the coordinate and column forms of the vector v that has initial point 2 5 and terminal point 5 10 okay it's the same thing ግን ደግሞ ከኦሪጂን ወጣ ይሄኛው okay ይሄንም እንየው አሁን 2 5 ነምበር ላይን ላይ ማሳየት አለበት 2 እና 5 የትኛው ነው? let's say this is 1 2 3 4 5 let's say this is 2 4 6 8 10 so 2 5 ማለት 2 5 ማለት it's around here okay እዚህ አካባቢ ነው 2 5 ማለት here which is the initial point ማለት ነው። initial poinታችን 2 5 እዚህ ቻለች then 5 10 ሌላኛው ደግሞ እዚህ ጋር 5 አለ 10 እዚህ አለ therefore እዚህ ጋር ማለት ነው and this is 5 10 ይሄን ስራና ሌላውን ራሳችሁ ትሞክራላችሁ just simple ነው ልትረዱት ነው። ይሄኛውን 5 10 ካልኩ then
የትኛው ቬክተር ነው ተጠየቁት? ይሄኛው ማለት ነው። this is the vector I'm asking. So how do I find the coordinate form? same ፎርሙላ እጠቀማለሁ ማለት ነው። x2 minus x1 y2 minus y1. so how do I find x2 minus x1? 5 minus 2 3 ያለኝ 3 ኮማ y2 minus y1 10 minus 5 I get 5 ማለት ነው። so this is what the coordinate form. and column form አስቀምጡ ከተባለ ደግሞ 3 5. this is trivial notation. it's very easy. so በዚህ መልኩ ነው የምንሰራው ማለት ነው። ሌላኛው find the coordinates in column form so the vector v that has initial point this and terminal point. ሲምቦሊክ ተጠቅመው ይሄን በመናረጋዋለን ኮኦርዲኔት ፎርሙ ምንድነው? b1 minus a1 which is x2 minus x1 ነው ያደረኩ ያለሁት። በሌላ ቋንቋ b2 minus a2 አደርጋለሁ ማለት ነው። b2 minus a2 ተጠቅማለሁ። this is the coordinate form. then column form ከተባልኩ ደግሞ b1 minus a1 b2 minus a2 አድርጌ ቨርቲካሊ አስቀምጠዋለሁ ማለት ነው። so this is how we do coordinate form and vertical form. okay ፎርሙላውን አንደርስታንድ ካደረጋችሁ ምንም የሚከብድ ነገር የለውም ማለት ነው። በቀጣይ ሴክሽናችን ምን እናያለን? አዲሽን ኤንድ ሰብትራክሽን ኦፍ ቬክተርስ ኤንድ ኦልሶ መልቲፕሊኬሽን በስኬላር እና በቬክተር እንዴት ነው የሚሰራው የሚለውን ሞስትሊ የቀጣይ ሴክሽናችን ፎከስ የሚያደርገው ኦፕሬሽን ኦፍ ቬክተርስ ነው የሚሆነው። እንዴት አድ እናደርጋቸዋለን፣ እንዴት ሰብትራክት፣ እንዴት መልቲፕላይ እናደርጋቸዋለን የሚለውን እናያለን ማለት ነው። ኦፕሬሽን የሚለው አብሮ አንድ ፕሮግራም ላይ እንድታዩት ስለፈለኩ ነው። እስካሁን ያየነው ግን ሪፕሬዘንቴሽን መጀመሪያ ሪቫይዝ አድርገናል። ስኬላር ምንድነው፣ ቬክተር የሚለውን in the previous grade ሳይታችሁታል። therefore how do we represent የሚለውን ኮኦርዲኔት ላይ እና ኮለመን ላይ how do we represent vectors የሚለውን አይታችኋል። then እንዴት ነውስ በሁለት ኢኒሻል ከ00 ኦር ደግሞ ኦሪጂናሊ ከኦሪጂን ሲነሳ ተርሚናል ፖይንቱ በራሱ ቬክተሩን ሪፕሬዘንት ያደርጋል። ምክንያቱም ከማንኛውም ቁጥር 0 ስንቀንስ ራሱ ቁጥሩ ስለሚቀር but when we have an initial point such as this ከኦሪጂን ውጭ የሆነ x1 y1 የምንለው ኢኒሻል ፖይንት በሚኖርበት ሰዓት ግን ምን እናደርጋለን ማለት ነው? x2 minus x1 y2 minus y1 ብለን በማቀናነስ እና ደግሞ ሞር መረሳት የሌለባት እቺ ዳይሬክሽን ሁሌ በኦሪጂን ሲሆን y over x አድርገን እናገኛታለን ስሎፓ which is the direction of the vector. However, when the vector has its own initial and terminal point and the initial point is different from the origin which is 0 0, we use y2 minus y1 over x2 minus x1 ተጠቅመን ነው ካልኩሌት የምናደርገው ማለት ነው። therefore እነዚህ ኮንሴፕቶች መረሳት የለባቸውም። እስከ ቀጣይ መልካም ሰንብቱ።